KDP English LP School asarnung pethang. Hamren Hithibarim Matri Store along apor kelitang ahormu ongdung kelong. Borjan Mandal BJP atum MAC Surjya Rongphar aphan karcho. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Bokajan Block SSA kaparlo Hidipi English LP School asarnung kevak-et ajok charli a-osomar atum barla apor mate arve kejang ahut arve arumsi lo kacharlidun nang. Karbi Anglong Autonomous Council along kaprek kaprek asorkar nangcharlilo. Bonta education ahin kapanungkok ajok ko-ansi toklak ahin mate education ahin kapaprangdun nangji ateng pen paprangdun thekthedet. Karbi Anglong Autonomous Council along komat asorkar kachari ahutsi education ahin ardi kipi ponpo. Non Hidipi English LP School along kadokave bang 172 charli a-osomar atum do. Jongsi sorkar atum labangso a-school aphan lang pameme pulote lahai a-osomar akai ke kan ahokji ahinsi dambomlo. Lasi non akimi kachariji asorkar along education ahin ko-ansi ardi kipi ponji lone lake aporsi chinipo. Hanjanglangso pen Bishnu Lekthe report, KAT News. Hamren Hithibarim Matri Store along ason ason kecho ahormu apor kelitang ke-ongdung do pura birta kelong atengsi pini KSA Hamren Head Branch lapen pherangke abitung atum chelangpet api alo kapatani damji aphan kahumri pedodam. Rat atum pen kachethan hur atengsi chip, biscuit heihui rat angno kelansar kulat pahumni along ke-ongdung ahormu apor kelitang kejorbom longdam. Packet along ketok ateng ke-ongdung ahormu ke apor kelitang ahormu angthek rat angno hophunsi theklong prong. Kulat arlo ongdung ahormu do. Lahai kapelang chari pameji aphan KSA atum pen Food and Civil Supply akehoi atum aphan lam rihing pen lamthe palepon. Halapu kulat ahemphu atum penta apor kelitang ahormu aputhak chikubilpon. Bonta kachinam kali pusi apap chechampon. Matri Store. Matri. Matri Store. Matri Store. Matri Store না? মানে ধৰক না, বস্তুকেইটাতো আমি খুব বেছি পুৰণা হোৱা নাই, আমি আনাটো নতুনেই আনিছিলোঁ। এতিয়া আনফৰ্চুনেটলি কাৰ্টুন ভিতৰত যদি বেক ডেটৰ মাল যদি কেতিয়াবা মহাজনে পঠাই দিয়ে, সেইটোতো আৰু আমি কি ক'ম? আৰু বিক্ৰী কৰা হৈছে? নাই, নাই, বিক্ৰী কৰা নাই। বস্তুকেইটা মই ছাইডতে থৈছিলোঁ, মানে বৰষুণৰ কাৰণে বস্তুকেইটা মই উঠাই থ'বলগীয়া বাধ্য হ'লোঁ। নহ'লে বস্তুটো একদম কাৰ্টুন চাৰ্টুন চব বেয়া হৈ যাব না, মালিকবিলাকো ল'বলৈ টান পাব। সেইটো হিচাপত একচুৱেলি আছিলে, এইটো ছাইডতে আছিলে। মই অলপ আগতহে এইটো উঠাইছোঁ আৰু লেবাৰ অলৰেডি কাম কৰি আছে, আপোনালোকে দেখাই পাইছে। সেই লেবাৰৰ হাতত ভাবিছোঁ মই পঠাই দিওঁ এইবিলাক, ষ্ট'ৰ ৰুমত নিখিনি ছাইড কৰি থৈ দিম, সেইটোৱে। আমাৰ এসপ্তাহ নে 2 সপ্তাহ অলমষ্ট তেনেকুৱাই হ'ল। এসপ্তাহ 2 সপ্তাহ এনেকুৱা হয়। এসপ্তাহ আগত হ'লে কেনেকে এক্সপায়াৰী পাৰ হৈছে? কেতিয়াবা এনেকুৱাও হয় যে পুৰণা ষ্টকৰ মাল যদি পঠাই দিয়ে, সেইটোৱে আমিতো আৰু চব বস্তু কাৰ্টুন খুলি চাব নোৱাৰোঁ। তো কেতিয়াবা এনেকুৱা যেনিবা এতিয়া এই মনাকো বিস্কুট খুব বেছি দিন হোৱা নাই আনাটো। যিখন বিস্কুট আপোনালোকে মানে ধৰিছে, সেই বিস্কুটখন অলমষ্ট 2 সপ্তাহমান হৈছে চাগে। খোলাৰ পাছতহে দেখা পালোঁ যে। Bonta kulat abang ke tongsekot pen pangkir cheklo. Arpu kedo atum pen kelang katarli padodet aphi ansi kulat ingpu nangji nangne alam dopo pusi KSA atum pen pachinipon. Nelitum Karbi Charli Asong ahin pen kipuji abang ke ladak Food and Civil Supply a department do, department atum dak check nangpo, laso check pen avelo la na non kelongtang an abang ke olailo, sitame dak ke-check thu pen kaprek longlang pulote labang ke piloma latum pon nangpo lapen ke-check pen jongsi avelo pulote laso aphi abangsi dukan abang ke pangpu longpo. Lasi non Food and Civil Supply atum vangvelang sitame labangso dukan abang ke la check chesek abang latum pen abang inghap pon check po. Lapen mo halatum jongsi okelo ladak thangta expire ahormu avelo pu isi a-certified pilo pute laso aphisi latum aphan pangpu thu longpo. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. Non malom arve kejang kachimit mepin ajok West Karbi Anglong constituency kethom kaparlo Rongkhang, Bithung Rengthama lapen Kopili malom kedo arat atum lang kethe pen penang kesung chetong nang ringtilo. West Karbi Anglong Batahini aphong lang kethe ahut jasemet Garo arong, Taradubi, Menmeji, Phangthengprang, Sarsenot, Boldangpara, Lalmati, Chongkam pen chenglok ke-ongdung ahem ke lang inglungnok anpin. Jongpon me, Batahini aphong Kopili alang kethe mate lang nangketho ahut Bithung Rengthama constituency keparlo achitim anke lang pensi plengset anpinlo. Sonthakthak si Rongkhang constituency kaparlo Han Lokrok, Tilapara, Bhelapara, Mil Ingku tovarpi adak anta lang kethepik ajok rat atum kachelengji aphan kasiksak thepik anpinlo. Lapu Karbi Langpi lapen Kopili adam alang kethe nangketui ajok suri suri arat atum ahem arit anta lang pensi plengset anlo. Lang kethe pen rat atum kesung kepho nang ahut West Karbi Anglong DC Krishna Barua, ACS lapen ari sangho atum kahumri dam pidodam. Dongmukak Teke Rongpi arong amekar MAC Lunsing Teron asarpi karlitang Kajir Ronghangpi kedamtang Vosi 13 arni adap porphai 5 ra achitim apor kopai kelangno pen ajok pressure stroke akeso cholonglok ajok ningkan 70 arta pensi ahem isi atum aphan chi-o tekangsi sangtet kedorde sangtet cho-en damjuilo. Lasonsi hako pen Karbi aron nangkeklembom karlitang Kajir Ronghangpi aphan me-an pidamdet pen nithom kechok aphi hemrit kapangthir pen danglok donrap chepho chero pen Arnam hirjume hangpisi an pachorap ajaimek klemponlo. Bangso asai angdeng along Doctor Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council lapen achor sangpi Kache Teronpi, MLA Bidya Sing Engleng, MAC pen chenglok adon arap atum chetongdun rinti. Den Arong pen Rajiv Bey report, KAT News. Borjan Mandal BJP atum pen non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council election along kehaidun MAC Surjya Rongphar aphan karchopon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. MAC Surjya Rongphar pen Borjan arat atum aphan Borjan angkang tovar pen chenglok mesen kejun alang kapachetang-etji aphan bor-idunpo pusi lamchak chipipon. Lasonsi non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council election ahut vote aphai ke-ongnei kachepalong Upper Lahorijan polling station atum aphan lakh isi atangka pajirpon. Lasonsi adunthu angdeng Rana Basti polling station aphan 75,000 lapen kethom angdeng atum aphan 50,000 atangka anong-e pajirpon. Bangso amei along Borjan BJP Mandal Committee ameiphu Sunaram Singnar, EKADC dunmeiphu Roland Killing, abarim Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Longki Timung, Chris Rongphar, Kalpana Tissopi, Philip Teron lapen ongdung BJP along klem bangphu bangphi atum chetongdun rinti. Itum pini dak chetong, neliphan nangkarcho. Ning arong alamlo, ning kethe alamlo, kado pen ning aklong pen kachoro pajir-iklo, nangtum an neliphan karcho pen chenglok kado ning arong alamthe kelong. Lalo lasi pini ning arong arni ahokpet abang ke. Sitame, isi alam kirui junai abang ke mo hedong itum Vice President ingjelo. Itum nang batai, Karbi Anglong arlo 26 a-seat mane 26 mahai-etlo. 26 seat atau 26 hai-etlo. Sitame lake angsong pilo. Tumi dik mei kedo along iklang. Alamthe lalo. Kehai, kehai-etlo. Wapik sitame itum ko-an ma vote kelong nangji abang longle. 26 constituency pen pangrum pen, a-vote kelong pen, itum BJP kelong pen, opposition aphan atum pangrum pen itum te, hadaksi kaphere dam, bujalo. Lalo lapen ladak itum Borjan angkang along langdam orang. Konat ma ilitum vote long-oji pu. Labangso ning kachethenei ne adim abangke longledet. Meta pule ning arong arni ko pisi thana koi pu abangke atheke, kachini mek nangkok alam thelo ilitum keklem pon kabor-i nangji alam thelo alam dokok pusi. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklong. Hamren hithi kimi along kedo Lumta Agency gari ajangthu along langdokok. Pada pada apor diesel gari atum jangthu kethaibom ahutsi angthek keklang alamthe birta riponlong. Diesel ajangthu alongsi ke-ongdung lang kelongpon pusi jangthu kejor ahemphu atum pen pherangke atum aphan pachini. Kopi koson apotsi jangthu along lang kedokok alamthe jangthu kejor ahemphu atum ta klardak alamthe chepaklangpon thekthe. Bonta jangthu along lang kedo angthek kelong pen jorjedetsi lang pangsibomlo pusi chinidam. Jangthu atengki along athak pen lang kelut ahor kedokok apot tahai pusi ahemphu atum pen pachini. टंकी के ऊपर से लीक हो गया होगा। चेक कर रहा है अभी हम लोग, कहाँ से गया है पानी टंकी में। पहले तो मालूम नहीं है ना? पहले मालूम नहीं है, मालूम रहने से तो थोड़ी होगा। तो खराब नहीं हुआ है, खराब जाने हो गया, नहीं पूरा दिया। खराब हो गया। टंकी साफा करके उसमें तेल दूसरा नहीं, डाला वो जाएगा। हवा खराब हो गया बोला। नहीं, नहीं, वो आया था ना मालिक। और वो क्रोंगजांगपो का ड्राइवर बोला था, दो तीन गाड़ी ऐसा आज खराब हो गया बोला। नहीं, नहीं, कोई गाड़ी खराब नहीं हुआ है। पूछ लीजिए जाकर। बोला है ना, हम लोग का प्रूफ है हम लोग के पास। पूछ लीजिएगा, कोई गाड़ी खराब नहीं है, कहीं भी नहीं है। दो तीन गाड़ी खराब हो चुका है बोला। नहीं, नहीं, एक ठो करंजाम्पो बस में ही गया है तेल, वो भी खराब नहीं हुआ है, टंकी खोला है, तेल डाल दिया दूसरा। वो डीसी का डीसी का बोलेरो में भी दिया, उसका भी तेल बदल दिया। वो भी खराब हो चुका है बोला। नहीं, नहीं, तेल बदला गया, सबका टंकी साफा करके तेल दिया गया। Hamren Lumta Agency ajangthu along lang longlok titike lam kimi kalilong. Rat thurpak thurpak ta aphong dolong. Non abangke rat atum pen koson tong kangsai dunji lone ke aporsi ethanpo. Bonta gari kevek atum ke sung nangbinlo pusi chethanpo. Ni abangke nelitum det agari le kaheno lilo. Nelitum gari ta henolo voiphit ta ako belek belek agari ta pini heno dolo line gari ta. La humni humthom bak do kaheno sumo tang rong bang bong pen pini lason kacheleng, line gari lahai hui ta heno daklo pini. Jangthu thai ponlo. Jangthu thai ponlo. Masi Hojai an pali pujalo masi dak problem abang jangthu problem le. Masi nelitum ta le thekthedetlo. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.